Oganda mawuok e kaunti ma Tana River manoyudo lal mopogore kinde lwenje mag dhoudi dwaro mondo sirkal okonygi e duoko ngimagi e wang'e. Jotelo mag oganda go wacho ni lwenjego nomiyo jodak mathoth owito mwandu mang'eny tok utegi wang' kendo chunogi mondo gichak ngima manyien. Bende gidwaro ni sirkal mondo ochiw hocho ne oganda e gwenge manigi Matagala kod Subo e sub-county ma Tana North. En lweny manoweyo ka ji 14 owito ngimagi ka skunde bende nolor to jomoko bende nodar. Maternity ilichomwa vibaya, inverters kila kitu umeenda. Vitanda vya mama kujifungua kupumzikia vimechomeka. Hiyo maternity inatakana kushughulikiwa kabla kazi ianze. Ingawa sehemu zote ni za kufanyiwa repair, lakini hasa maternity ndio inasikitisha zaidi. Sasa hii tunataka kurudi. Kuna mashamba ambao tunaendelea hapa imeadhirika. Tunataka wafadhili watusaidie, watuletee matinga na ile mbegu ya kupanda. Kwa hivyo maisha irudi kama zamani. Mahali ya kufanya kibarua hakuna, hatujui tutaanzia wapi. Wanafunzi kwa saizi hata kama shule itafunguliwa hawana uniform zimechomwa, pesa kununua uniform hakuna. Hii vita imekuwa na athari kubwa. Mimi kama mfalme niko na wasiwasi, baadhi ya watu wako na trauma. Ninaomba yale mashirika ambao wako na madaktari ya kutibu trauma waje huku waangalie watu wetu, wawazungumzishe. Pia mashirika yafanye guiding and counseling, watu wakiendelea kutulia, ili watu wawe na moyo ya kuwa yale yamepita, watulie kwa miji. Erokamano yenya kwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi e yweyo mar ariyo to wan gi ote moko madirom 3 kata 4 kapok wadhi e yweyo. Lawi Ojala wacho ni lancho yuda pacho kendo Mili oloso na kuon moro. Asante chama wuod ma. Kaeto machielo bende wacho ni an nyakwar